أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين والدهر الدهرين. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Halaman 7. Idza fataha laqa wijhatan min at-ta'arrufi fala tubali ma'aha wa in qalla amaluka. Kita baca nang dalam kurung dulu tuh. Itu hikmah. Hikmah nang nomor 8. Idza fataha laqa wijhatan min at-ta'arrufi fala tubali ma'aha wa in qalla amaluka. Sambungannya di bawah ada dalam kurung pulang. Fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika titik. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaihi. Ulangi. Mulai nang dalam kurung pertama. Nang di tengah. Fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu ay yata'arrafa ilaika titik. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaihi. Tutup kurung ulang. Ke bawah ulang, tak ada beberapa baris lagi itu pulang. Nah, buka kurung wal a'malu anta muhdiha ilaihi wa aina ma nuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Nah, habis Ustaz. Itu hikmah nang nomor 8. Ulangi kita nang dalam-dalamnya telah. Ini baris ini bahasa Arab. Idza fataha laqa wijhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha wa in qalla amaluka. Ke tengah turun, buka kurung. Fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu ay yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaihi. Tutup kurung, ke bawah pulang kita. Buka kurung pulang. Wal a'malu anta muhdiha ilaihi wa aina ma nuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Nah, itu habis. Panjang nih hikmahnya dan yang lain-lain sebelum-sebelumnya ternyata panjang hikmahnya. Hanya kita arti ulang terjemah ulanilah. Nang idza fataha laqa wijhatan minat ta'arrufi fala tubali maha wa in qalla amaluka. Artinya apabila dibukakan bagimu mata hatimu daripada satu jalan itu. Jadi jalan itu atau bagus tambahi suatu jalan atau satu jalan lah. Jadi karenalah jalan ma'rifat lawan Allah Ta'ala itu saling banyakkan. Dan sampai-sampai kalau di dalam kitab Sawi itu rahatan jima jadi walinya. Tapi kata-katanya di situ kalau kata-kata di tafsir Sawi itu rubbama. Dan rubbama itu litaklil. Litaklil itu jarang benar. Jadi mau aku jar tibas itu hajar ma'rifatnya bercampur nafsu itu ada mengerti. Namanya kata-kata rubbama itu litaklil. Kalau orang belajar ilmu alat balagahnya tah fungsinya tugasnya apa? Ini sedikit sekali. Di antara 100% itu paling 1% lah. Karena jalan marifat itu sing banyakan di antaranya dalam pertama adalah seperti titik hujan, jadi itu sing banyakan macam-macam caranya Tuhan anak mengenalkan dirinya tuh. Ada satu jalan itu dengan jalan jima tadi tuh. Tapi kata-katanya rubbama itu sangat sedikit. Jarang-jarang itu. Nang banyak orang tuh kada ingat lawan Tuhan ketika jima.
adalah nang mengingat Allah Ta'ala. Jangan sampai jawab Allah Allah Allah, jangan jawab kada pas tempatnya berzikir di situ sama lawan behira tuh Allah mencermin kada pas tempatnya itu. Jadi sesuaikan tempat, jadi zikirnya cukup di hati cukup sudah. Nah, itu bisa jadi karena gara-gara jima itulah karena ma'rifat lawan Allah Ta'ala. Nah, cuman jarang jadi mun hendak jalan situ gen dahulu kada usah gen, karena jarang berjalan situ. Apabila dibukakan bagimu mata hatimu daripada jalan mengenal Tuhan, ada satu jalan. Jadi wijhatan itu satu, itu mufrad ya, kalau isim mufrad. Nah, itu banyak sebenarnya. Nah, apabila dibukakan satu jalan pada mengenal pada segala asmanya dan sifatnya. Cuman ujar atau jelah bila orang tuh hendak dikenalkan Tuhan lawan inya, itu nang pertama dibukakannya tuh tajalinya itu kada asma atau sifat, tapi nang tajalinya itu permulaan itu adalah af'alnya. Dan maka pulang di dalam kitab Ihya itulah kita tujar kawa membicarakan Tuhan itu tingkas af'alnya saja, memikirkan tingkas af'alnya saja. Lain pada itu banaik ke atas dah kalau di Durun Nafis dah. Ya kalau tauhidul af'al, kemudian banaikannya tauhidul sifat, hanya tauhidul asma. Jadi nang kawa dibicarakan, kawa dipikirkan, kawa diutaki tingkas tauhidul af'al saja. Mun ke atas itu kada aja gitu, kada sanggup otak kita apalagi sampai ke zatnya. Jadi mengenal Tuhannya jangan alang ya sampai ke zat kada jangan. Jadi sampai zikirnya pun kada Allah lagi, zat lagi. Nah itu hati-hati, itu pandirnya jaharat. Ada tantu juga ikungnya. Jadi karena diperkenalkan, Tuhan memperkenalkan tasarahnya kan. Nah, jadi kita kada sanggup misalnya tinggal apa aja kesanggupan kita. Bisa karena Tuhan membukakan sampai di asmanya. Asma itu kan misalnya karena ada kohar, nah, karena itu kerasnya. Dan sifatnya apalah? Sifat Tuhan. Dan pada yang menegahkan kehendakmu. Jadi kada lagi perasaan kehendakku, parasaku, aku. Dan dikenalkannya kita nih diperkenalkan sidin pada kudratnya. Kudrat tuh kakausannya lah sifat 20 tah. Dan koharnya. Nah, kohar itulah. Jadi bisa itulah tajali Tuhan tuh dengan koharnya. Nabi Adam tu jelah ada kiamat kalau itu kisah nang syairna khabiri tah. Kalau guru tuh menambah rajan al anbiya yaqulun nafsi nafsi jar wa habibuna Muhammad yaqul analaha jar. Itu ada tak guru menambah seorang tak. Karena itu kan kisahnya seluruh umat manusia datangan karena mulai manusia pertama sampai karena hari kiamat datang itu waktu di padang mahsyar pertamanya hendak minta syafaat kepada Nabi Adam alaihissalam. Datang lawan Nabi Adam, ujar Nabi Adam kada kawa juga aku memberi syafaat karena jar Nabi Adam aku pernah tersalah. Napa? Kisahnya memakan syajaratul khuldi. Kada kawa aku, jangan wadah aku kalahin saja. Datang pulang lawan Nabi Nuh. Jar Nabi Nuh pun kada kawa juga. Ini jar kisahnya nang waktu itu tajali Tuhan tuh tajali jalalnya ni ganas Tuhan. Kadun waninya tuh pang, jadi kita biasa melihat guru tuh lah rahatan sidin santai sidin baik sidin tuh kita nyaman aja bapak pandiran bapak rakon sidin, tapi bila sidin rahatan sarik betunduk pada tunduk. Itu tuh. Jadi ini rahatan sidin santai rahatan sidin bagagayan tuh jamal ngarnya tuh nang nampak di awak sidin tuh jamal ngarnya. Tapi rahatan sidin kayaknya sarik-sarik. Ya sidin dah kalau nang ini bilanya bilan mulut bulan Rajab kita. Hai guru-guru juga sidin guru sombol dah kalau tuh. Nang bicara mah kasih tuh kamari. Bulan Maulid sampai sebulanan kawatulak haji ulihannya sidin. Siapa nang memerintah hikam sidin? Itu Jalal sidin timbul tuh. Jakanya misal tuh lah Jalal sidin tuh jar nang tajalinya tuh guru saman mulia tuh. Guru saman tuh dasar mana lawan mamainya lawan cilingnya kata tuh. Nah, sudah cilingnya, mamainya pulang kada waninya tuh Pak. Di waktu guru hendak naik kelas 1 ulia ya kala
Sidin jar guru saman, jangan tahan dahulu dikasih ketiga ustaz dahulu. Kenapa? Karena kada hafal, misalnya hafal alfiah kah? Ujar nang paguran, inya pintar aja, kurangnya cerdas dapat aja. Jar Sidin sampai menciling gitu matana. Hakunah kadakah malah jari kemanakan unda jar Sidin. Jadi jar guru melihat nang cilingnya mana mamanya inggih jar. Karena nang nampak waktu itu Jalal Sidin. Karena rahatan Sidin pangasih panyayangnya karena pamaras pulang lawan orang tuh, di situ timbul guru bangil. Karena guru bangil itu kada biasa sarik. Jadi guru kita itu mun kada guru bangil nang tajalinya atau guru saman mulia. Nah, dan sini pinambah mamanya itu teh nang akun berdiri-diri Sidin tahu videonya tuh. Siapa di sini nama izin ikam kasih tuh kamar ya bicara mah bujur aja itu. Menang diunting amplok aja dasar kawatulak haji sakali manyaru orang 5 juta misalnya. Nah itu nang kalas nang randah aja pernah ada nang kalas nang 15 juta bila sakari disaru jarhan. Kawan nukar pajiro sabulanan. Naik haji yang paling berapa ada ya kalau dah letak. Tak pikir bahwa kayak itu lah. Jadi mun orang tuh kada baguru kayak itu tuh bang. Sarah koy aku hendak kemana ada guru bahari itu kada jar lah guru bahari itu kenapa Sidin kasih tuh kamari ceramah Sidin hendak bemaapan baridoan kalau ada tersalah hanyar berbuat di rumah aja lagi. Nah persis lawan Syekh Muhammad Yasin Syekh Sayyid Amin Al-Qutsbi sampai-sampai Sayyid Amin Qutbi itu mengajar pun kada berteman kan lagi kada dalam kamar aja lagi. Ya nang guru tuh terakhir umur Sidin waktu mengajar tuh apa dalam kamar aja lagi. Nang di musala bebuhan jamaah lagi. Ada tuh orang kamu salah lagi padahal berapa langkah ada kamu salah. Han itu nang dituruti paguran Sidin nang diajarakan kayak itu han. Cuman sampai ke mati, sampai ke garing, sampai ke akhir umur tetap ngajar. Apalagi guru-guru Darussalaman tuh. Tuha, setruk, berjalan babaya kawa tetap turun. Karena niatan berat itu anak mati dalam keadaan mengajar menuntut ilmu. Yang kayak itu lah datang lawan Nabi Nuh kada kawajarnya Nabi Nuh napa nyetakutan jeung Nabi Nuh rahatan jalal Tuhan nang tajali tah kada bani aku napa aku pernah memprotes lawan Allah taala itu innahu min ahli itu kan anak ulun Kanaan itu kan anak ulun tapi jar Allah taala la innahu laysa min ahlik itu lain anak ikam bujur secara biologis anak ikam keturunkan tapi bila kada ma'asi lawan ikam bukan termasuk anak ikam. Jadi ini nang hati-hati nang datuan nih lah. Aku jar bisi datu, datiku bakar amat seorang pang. Jar guru bakar amat seorang bakar mie. Jadi mon kawat tuh kayak itu jangan membanggakan datu tapi jakanya kawat datu bangga lawan kita. Biar kita kada usah diketahui orang. Malah apa jar mengaku supan, mengaku turunan datu apa kalakuan kada cocok. Lawan kehendak datu tah. Nyakanya kawahena paguruan bangga lawan seorang kena padatuan bangga lawan seorang kuitan bangga lawan seorang itu muridku itu cucuku itu anakku sampai datang kepada Nabi Ibrahim kada kawa juga sampai datang kepada Nabi Muhammad SAW ujar Nabi analaha aku kayak nomor syafaat Nabi itu kada betah datang ke hadapan Allah Ta'ala dengan tawadunya meminta kawam. Ini Tuhan itu kada kawa benar bila Nabi meminta pasti memberi Tuhan. Makanya Tuhan itu jar apa waktu Nabi Isra atau kan anak Isra tuh diberesi dada jar. Kenapa garang? Karena gahir kalau Nabi ini menduakan iblis. Apa duanya ya Allah ampuni aja pang iblis ya sudah. Kada jadi masuk neraka iblis ya. Puang neraka. Jadi biar aja lah nang kakawanan pina-pina macam-macam kelakuan biranya karena kosong neraka itu aja udah. Biar pina karas sebentar kada pina bawa kanduran jarano. Ayo ada Bapak. Karena ada fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Ada nang masuk surga dan masuk neraka udah selesai. Udah bangaling-aling kita. Diberi syabat loh Nabi. Kan itu jalal Tuhan nang nampak tak? Qahar Tuhan. Dan dikenalkannya pada kudratnya dan koharnya akan dikau. Jadi bila orang tuh jar mengamalkan ya kohar itu orang tuh ganas jar. Hanya datang Sidin bilang bukan udah menit. Nah, jadi siapa hendak nangka itu amalkan amalkan asma Allah Taala ya kohar.
Takutanan kakawanan. Amalakan situ. Nya asmatuan tuh masing-masing tuh anaknya anak sugih ya gani ya gani ya gani. Anak terbuka foto kasyaf ya fatah ya fatah ya fatah. Anak supaya ditutupi keaiban kita ya satar. Jar Habib Salim Syatiri murid berokok sidin kada katuju bener bila orang tuh ada berokok pada boleh kalau dia hadramaut tah fatwanya haram tak baru kuai ka jauh ke tempat nang jauh isap sapuas-puasnya sebelum bulik hilangi baunya dan baca ya satar ya satar ya satar sudah membaca asa puas asa mungkin kada mungkin dia apa dikasyap guru sakanya babai betaman guru dipisigi guru jadi Habib Salim Syatirin apa aku sudah lawas membaca ya fatah mulai lagi halus membaca ya fatah ikam jasidin nanyarnya membaca ya satar ibu juara kada dipandir sidin di hadapan orang banyak tapi sidin tahu aja orang lagi halus mamalakan ya fatah sudah tabukai foto seorang hanya raja ya satar paling berapa jam mamalakan hebat orang lagi sekalinya. Tapi mau di dalam ihya tuh kayak telah di dalam Ihya Ulumuddin tuh antara ilmu lawan wibawa tuh belain tuh. Apalagi mana ilmunya ada wibawanya ada tambahnya kayak guru sombong. Nah, kalau sidin waktu di mana tuh di wadah Sulaiman Habiyah manusia bajajah anak beparak lawan sidin berabut sampai takip-kipai apa sorban sidin cuman saat itu nang liwar mah asa sampai ke hari itulah sidin malambai itu nah iya asa kayak pakah hati maka tiada mengapa sertanya itu nah waktu kita diberikan inilah ada terbuka untuk mengenal Allah Ta'ala kada apa-apa aja sini waktu itu dan jika sedikit amalmu sekalipun aku jar asa kada pantas nah beparak lawan Tuhan dibukakan Tuhan lawang sudah nih sementara amalku sedikit nya kayak itulah mun orang membaca kitab hikam nih tuh amalihnya kuat kada ada bakakan duren jadi orang sudah milih membaca kitab hikam orang tuh memang hendak sampai lawan Allah Ta'ala itu semangatnya luar biasa. Nah kayaknya ada waktu-waktu nang iya tuh kada kau amal lagi kenapa jar diantaranya contohnya sakit garing nah disitulah karena nang asa hatinya tuh iya sudah makanya Tuhan tuh mengenalkan lawan qaharnya tadi apa iya digaringakan disakitakan kemudian pulang asa kada tapi mayoha kehidupan dah fakir keadaan kemudian pulang mana disambati orang pulang itu kahar Tuhan tenang nampak tuh. Oh ini berarti Tuhan tagar mendekatkan kita lawan ijat makanya menurut orang-orang paham apa oh ini ujar Syekh Ali Al-Imrani di dalam kitab tuh ujar Syekh Ali Al-Imrani oh ini Lailatul Qadar bagiku angka itu tuh orang-orang yang mengerti itu walau pada zahirnya ujian, cobaan, bala macam-macam kesakitan sebenarnya itu adalah Lailatul Qadar makanya kata-katanya marhaban bi syi'aris shalihin marhaban bi syi'aris shalihin selamat datang tanda orang-orang saleh pinanya nih aku jaga diurah orang saleh kenapanya ujian macam-macam karena yang paling banyak ujian kan asyadun nasil al-bala al-anbiya ya kala nang banyak benar dapat ujian bala itu ya bubuhan nabi-nabi seorang di bala juga sedikit nih nah itu berarti dapat wijhatan minat ta'aruf pada nang Tuhan nang membukai lawang bang ada maksudnya cara Tuhan tuh anak mengenalkan dirinya lawan kita dengan koharnya dengan jalalnya digaringakan disambati orang kita disusahakan itu bila tajali lawan jalalnya ya lah tapi karena bila tajali lawan jamalnya bila semakin dapat nikmat semakin ma'rifat kata aja semakin dapat nikmat semakin ma'rifat itu tak orang bertambah harta bertambah kenikmatan semakin ingatnya lawan Tuhan semakin pinandu lawan Tuhan itu lawan jamalnya tak
Dan jika sedikit amalmu sekalipun, kada apa-apa sedikit amal kita kada apa-apa. Jangan merasa apa itu minder lah. Ini sudah taruh tuh apa garang jar. Taruh tuh bakanalan kala. Orang nih anak kawin perkenalan enggak doh lah. Malahan kan ada diutus, kan ada bibine kan diutus lawan si bibine tadi tuh. Disuruh mah apanya? Disuruh menjeneki ininya nah. Talapak tangan lawan belukuknya, lawan muhanya. Dua itu aja. Mun hendak melihat lalakian apa? Lalakian tuh hendak melihat atau utusan tadi tuh dua ini aja. Jadi mun lalakiannya pun misalnya dasar anak mangawinnya tah. Kan orang bahari ta'arufnya itu. Kan yang dibawa ke KP kan ya bang itu. Ijar siapa semalam di TV tuh. Oh, ini ta'aruf ya. Pacaran syar'i. Ada baju syar'i lagi ada pacaran syar'i ada. Sampai yang diperhatikan tuh ini kan ini lawan ini. Lawan sabigian muha. Jadi sebenarnya yang anak maminan itu nyaman tak? Sampai ke dalam-dalam pinan itu. Jadi bilanya telah bila tangan bibinian nih kasar ini nah berarti pegawainya tak? Atau jubah haraguan. Mimpinan mining benar. Iya, HP aja dipicik tak. Jadi manyayor kada bisa bemasak hangit kadang bah. Banyak benar nusian nang itu ini bibinian lah. Ih, nyaku rancak-rancak di sakulan di sini kan ditapis tuh nyaku. Jangan sampai kan bisa bermasak. Takon ibu itu bisa bermasak lah. Padahal kan ada urusan belajar itu. Itu kan akan datang atau lah. Iya mau nyaman laki kada apa-apa bisa membantu. Usia sakit juga ya pakai lah. Baik jual parak lawan pasar. Iya ada jorong bajual di warung-warung di sayur-sayuran nukar 5.000 misalnya. Iya bang. Usia jauh pasar. Nah, berusia susah bener kan? Jadi belajar jarang itu. Nah ini mengetahui itulah bibinan tuh kulit putih kadanya tuh di sini. Tapi wayah ini glowing. Umah hirang bahare. Wah ini putih benar. Orang. Sampai-sampai kakak-kakak santriwati tahfiz nih. Pian bapak mutih guru jar. Di padahnya aku nih kada asli putihnya. Ketahuan dari sininya nah. Dahulu bang, ini yang bapak mutih ini kan aku mengira lagi nih, kecuali di bukuannya kan nah, ruas ini kan ada kalau diputih aja, dasar memang asli hirang ada kawat. Wah ini tuh lah, lagi jadi bini pinaringis, babaya balu, menyesal nah laki mampi, ngomong ininya lantik no, di sininya ganti apa lensanya, giginya bakawat. Muhanya macam-macam bedempul lah kata-katanya tuh. Baya lalu harum pulang. Dahulu tuh lah menanak pangtai bibin itu putih katanya di sini menjadi gitu. Nyata tawan tuh saya bikin awak di sini patokannya. Jadi bila bagai atau kada bagus ini tadi delapak. Nah ada pun di mukanya ini tadi kisahnya gimana kitabnya tuh jar itu di dalam kitab Fathul Izar tadi itu jelas tuh ada nang bahasa Indonesia ada PDF-nya ada tuh di Google tadi tuh. Makanya boleh tuh menjadi gitu asal bujur-bujur lalakian tuh hendak mana ngawin nih. Kadang cucuban bang ada dasar niat hendak mengawin nih tah. Nggak tahan tuh kandel kadanya tuh bibirnya tuh ketahuan gitu tuh. Hidungnya tuh ketahuannya tuh kacangnya pulang tuh anak babi ini lah itu bang. Nah itu taruh ngarannya tak kayak tujuh Tuhan tuh hendak memperkenalkan dirinya ini hanya mukaddimah hanya taruh ngarannya lawan bibinan ya kayak tujuh. Makanya bibinan tuh harusnya disuruh dasar kaitan mata kain aja nah. Ya lah di hadramat tuh mana pakaian hirang banget anak bulan kayak ini bang pengernya becadar. Ya kata kalian mohonnya. Iya jadi Imam Syafi'i itu jelas ada kalau di dalam kitab-kitab tuh syaqautu ila waqi'in suahidzi. Aku jadi mengadukan kepada guruku keadaanku apa? Suahidzi.
Bila bahapal tuh kada mau tapi lawas ingat, bila cepat ingat cepat lupanya. Apa yo kira-kira yo kawan guru nih bado ujar Imam Waqi ikam tuh mangga dosa kala. Nah, apa dinyatakan dosanya apa usak kalinya betamuan bibinin Imam Syafi'i loh nih lawan Imam Syafi'i betamuan bibinian waktu bersampukan itu najar membuka lawan cadarnya itu nah. Ya Syafi'i jar, wahai Imam Syafi'i, kan hanya melihat muhanya itu nah sudah kada ingatan utak. Kayak itu tuh. Jadi wajar aja ini pindah pambabel nusia banyak. Bibinin aja di janak. Itu hanya muhanya tak. Li'anna al-ilmu nurun wa nurullah la yuhda lil 'asi. Nur Allah tuh kada diberi lawan orang maksiat. Karena wujud amalmu itu daripada tiada ikhtiar daripadamu. Amal kita tuh ini nang kisah nang tadi itulah ada cedera amal atau waktu beramal misalnya tuh malam subuh malam dau bangun itu kadang kehendak kita misalnya artinya masa malaman atau guring itu kadang mendengar orang ajan mayat kadang mendengar ajan kadang mayat bayi imaman kadang mendengar sampai karena terbit matahari itu dasar kadang kehendak kita nya adalah kisah Nabi tuh lawan Nabi Sayyidina Ali Nabi Muhammad waktu musafir. Jadi jar sahabat jakapang kita Nabi Muhammad istirahat satu mat pang ini parak subuh pang udahlah kisahnya tuh jaka misal jam 4 subuh tuh ada nang ucap sahabat ujarnya jakang kita istirahat satu mat jadi jar Nabi lamun kita istirahat berusia taguring basubuh malandau. Nah sakalinya Bilal bin Rabah berucap ujar Bilal ulun Rasulullah nang jaga silahkan kalian pian-pian sahabat nang lain guringan ulun nang jaga bila sampai waktu subuh kain ulun menggarap. Mun kayak itu aja Nabi ayo guringan guringan badatannya kalapahan cuma ternyata sakalanya babaya guring Bilal nang jaga nih jar kojok tak duduk Bilal aja walhasil waktu duduk tadi tak guring. Jadi nah waktu bangun tadi Nabi Muhammad nang pamulan bangun itu aja karena apa karena matahari sudah menyinari pipi sidin terasa menyaringet sedikit bangun Nabi. Dicari Nabi siapa? Pamulan yang dicari Nabi Bilal bin Rabah tukang jaga. Jadi mun jaga telah guring aja gawian kada jaga malam tak mana jar begawi jaga malam di mana kantor mun guring aja tuh udah banyak jaga malam. Sakalinya jar Nabi habar Bilal jar Bilal kada pernah Rasulullah sama ngantuk malam ini sanyaman nang guring kayak ini kada pernah. Padahal niatan tadi hendak jaga, tapi karena memang dikalapakan Allah Ta'ala hendak ditakdirkan taguring juga, ini hendak ada syariat telah. Jakanya tuh kada kejadian kan ini subuh tuh kada ada bakabaan kada ada. Tapi karena sakali Nabi tagawi seumur hidup sakali Nabi malawur malandau ada syariat bila sembahyang subuh malawur jam 7 bangun jam 9 qadha. Jadi jar Nabi ayo bila cepat bangun ajan qomat sembayangan kita. Kan jadi kayak biasanya sembayang. Jadi bila bila ajannya ajan juga. Ayo. Di rumah mintuhan kayaknya. Jam 9 aja maka bakal bangun udah. Oh, sakalinya malandau. Kamat juga subuhnya tuh pangjar. Nah, subuhnya itu mau difikih lah tetap benyaring walau digawi waktu siang. Asalnya kan salatul dhahriyah bila digawi malam itu benyaring ya kala. Kan kebalikannya karena bila nyampe juhur siang tuh kan bagi kala tapi bila diqadha di waktu malam benyaring karena ngiring waktu aneh. Nah tapi waktu subuh itu jar kada digawi malam ka siang ka tetap benyaring. Tapi itu kan sunat hayat kada sunat abad atau kada teh. Tapi fikihnya kata yang itu maksudnya Bilal tadi sidin memang ditentukan Allah Ta'ala malandau taguring. Nah yang dia kata-kata Nabi qad qabadallahu arwahana Tuhan telah memegang roh kita kan kada mampu kita hendak mengarasi ketentuan Allah Ta'ala. Kemudian pulang Nabi Muhammad melihat Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah malam nih dikunjungi Nabi rupanya tengah malam datang Nabi ujar Nabi kenapa jadi kada sembahyang malam
Ujar Sayyidina Ali nah kisahnya teh. Jadi bangun jupang pada akhir malam tadi jam 3 jam 4 malam tuh. Ujar Sayyidina Ali menyahut qad aqbada arwahana sama menyahut juga nih. Nah, ajar Nabi apa? Bisa benar mengeles sangarnya teh. Ini bisa benar menjawabnya Nabi. Nang Bilal tadi sih kan berdiam aja. Jadi ini keadaan lah model kayak mirip aja tah. Cuman yang pertama tadi apa? Bilal memang ditentukan kada tak bangun, tak guring kata. Kada kau menggerak nang lainnya itu memang ditentukan Allah Taala. Adapun Ali lawan Fatimah tadi kenapa jadi kada melaksanakan salat malam qiyamul lail tadi sampai mandu dia kan tiga hijau bang cuman tadi deh kebiasaan jam 2 tah. Kenapa jadi Nabi kada sembayangan bon kam? Ujar Sayyidina Ali ini ketentuan Tuhan. Ada Bilal tadi ini memang ditentukan Tuhan juga misalnya tah kan sama-sama kan sautannya. Cuman bedanya Sayyidina Ali tadi apa riwayatnya Sayyidina Ali itu jaratan junub. Jadi belum mandi lagi waktu jam 2 itu kada kau bangun sampai waktu itu. Nah, kejadian Bilal itu memang ditakdirkan adapun Sayyidina Ali tadi apa? Itu kan kau memilih. Kan sing aja kalau mengenakan. Jangan sabida takdir itu lah. Adanya kalau usahanya, kawah aja kalau mandi juga sebelum itu. Tapi menyahuti dengan takdir kada boleh itu. Apa jadi melanda wajar? Dasar memang kada mendengar takdir itu artinya. Kenapa jadi melanda mendengar aja orang ya hayo ya kayu mendengar itu pulang babaya bangun sampai siang takdir kada kawai tak. Buktinya mendengar aja. Jadi harus dibedakan oh ini namanya takdir nang memang kita kau memilih tadi kita kada kawan nang mun digarasi udah kawan. Dasar kada didengarkan orang mayat kada didengarkan orang bang kada didengarkan orang yahya kayak didengarkan orang bayi imaman kada didengarkan sampai waktu siang bangun itu memang takdir nang dikarasi Tuhan kita kada kau bangun waktu itu. Nah di situ karena ada kesedihan karena nang kata-katanya kita nang wa in qalla amaluka sekalipun kita sedikit beramal tapi Tuhan mun hendak memperkenalkan biar kita ada cederanya waktu beramal. Jangan sedih. Fala tubali jangan putus asa, jangan peduli. Tuhan hendak mengenalkan jangan kayak aku asa ke depan sau nejar adakah itu jangan ini Tuhan hendak memperkenalkan kita. Dan tiada sebab dan hendaklah engkau syukur akan dia mun sudah dibukakan pintu ta'aruf syukur ya lagi ridha taslim. Jangan banyak komen kata aja dah. Iya udah. Tuhan mengiau aja misalnya dah. Ayo jangan banyak asa kada pantas aku nah jangan kayak itu. Misalnya guru besar tuh lah, guru ulama besar mengiau kita, jangan banyak komen datangi ranah ridha taslim. Itu ta'aruf bersaudara itu jangan itu. Apakah Tuhan tuh lah mengiau kita tuh apakah nang dipandang Tuhan di manakah kan itu. Jadi mun orang marifat tuh dasar Tuhan hendak memperkenalkan dirinya. Ada kawa kita nang berusaha seorang ada kawa. Hendak membuka anak punya ada kawa itu. Enggak ada Tuhan dasar membukakan. Cuman dibukakan Tuhan tadi pertama tajalinya adalah tajali af'al. Jadi paganangan Tuhan terus. Kemudian bila nyano melihat ini gawian Tuhan, ini gawian Tuhan tuh. Ya kada mau lagi montong tuh membarang kada mau lagi. Nah, hujan pulangan. Sampai tuh kada lagi atau aduh bah iya nah kada itu karena pinandu sudah ini gawian Tuhan ini afal Tuhan berarti maka patut bagi mukmin mutakid bahwa ingat ya pada Tuhan Allah Taala pada tiap-tiap yang wujud juga adanya Allah tah afalnya kalau diingatkan tak. Syukur akan dia atas yang dikaruniakannya Tuhan kita akan dikau karena ma'rifatullah itu yaitu kesudah-sudahan yang dituntut. Apa tujuan hidup kita? Ma'rifat. Di dunia kada musti dalam kubur insyaallah ujar panalkinan wa ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'isa fikum fil khalqi ajmain menikah mati ditakoni orang jar panalkinan mati orang mati ini siapa nih hadza kalau hadza rajul tuh bila hadza tuh tanda isyarat dekat ini siapa nih nah alladzi bi yasukum bu yasafikum nang diutus gesan bubuhan kam sabarataan Nabi Muhammad tuh diutus gesan seluruh alam kada gesan nabi gesan umatnya yang nabi yang lain gesan terbatas umatnya aja ada nabi kada sampai malaikat diutus
tasyrik ternyata. Irsal tasyrik. Mun kita pinando, mun kita tahu huwa sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Eta Allah jawabannya. Wa ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'isa fikum wa fil khalqi ajmain faqul huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati min rabbih wa taba'nahu. Apa kata-katanya itu? Itu Nabi kita Muhammad. Mun kada pinando pang jago ya, Pak. Jago 40 tahun kada pemimpin Nabi lagi siap kayak anak pinando. Itu siapa? Kada tahu kada pinando, ada tahu kok jarhan ya. Nah, apa aja dalam kubur Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Sirrul Asrar, Nabi malah jadi kita tentang ma'rifatullah. Pada betah lagi mun gurunya dasar ahli ma'rifat bujur-bujur. Dalam kubur tak. Kayak apa dalam kubur telah? Yang pilihannya dua aja tuh, imma raudhah min riyadil jannah wa imma hufrah min hufarin niran. Bisa jadi karena apa kubur itu jadi surga, kebun-kebun surga, bisa jadi di situ karena menjadi jurang neraka. Maka panantunya bila dalam kubur sudah nyaman sampai ke akhirat nyaman aja. Tapi bila di kubur sudah sakit pamulaan sampai ke akhirat sakit terus. Nah, jadi finalnya tuh di situ tak panantuannya tuh. Mudah-mudahan di kubur nyaman kita nih. Panantunya di situ. Rame kalau lah, ini rame pada di dunia ternyata. Di dunia nyaman-nyaman ada aja sakitnya tak. Mau nyaman aja dimaukan jar. Putingnya apa sakit parut. Nak bayira. Dan banyunya kan ada misalnya, wisinya kan ada ya. Bisa lawar tak bayira kan nyaman kalau. Tapi mun di akhirat kan ada lagi nyaman terus. Mulai di kubur ya. Kubur itu artinya barzakh. Barzakh itu apa? Para antara alam dunia alam akhirat. Di padahal dunia katanya seorang sudah mati, di padahal akhirat katanya belum kiamat. Tapi perasaan di akhirat sudah dirasani di dalam kubur. Makanya wa bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Makanya mun hendak melihat buktinya lihati antara pahalatan antara laut lawan sungai tah. Adalah bahalat lawan sengah, lawan triplek kan ada. Pokoknya bilanya air laut sungai ini kan mau bersatu tuh. Kada mau campur. Yang hebatnya Tuhan tuh. Kada ada pembatasnya, kada ada. Jadi kalau misalnya jar ini alam dunia, masuk dimensi alam kubur, hanya alam akhirat kada ada itu. Pokoknya titipang antara di sini pang kita bandak, nah ini banyu laut, ini banyu sungai. Di situ kita berada. Jadi mun hendak istirahat jar Habib Sugap Baharun apa dikubur aja di dunia ini kada beristirahat. Cuman hak awak Jepang suruh beristirahat karena awak kita itu apa kendaraan kita menuju Allah Taala. Jangan dipaksa jiwa bang, mencagar garing jangan dikarasi. Yang kita ini mun sudah tapisah roh kita lawan awak kita ini kada kau bama lagi kita. Apa ingin berbama? Cuman awaknya ada lagi udah. Kendaraan sudah kada ada lagi. Kendaraan awak nih kendaraan. Kita nang kada tapi ingat nih bang nang ianya awak itu nang ianya awak ini nang di glowing tuh sebenarnya kada tahu sama sekali kada tahu di diri sama sekali itu nang di glowing hingga nang ini kendaraan nih padahal Tuhan apa ajar Tuhan nah ini kendaraan ini karena tunggang gasan menuju aku tapi kita kendaraan diperhatikan kosok aja tuh kada kalau kita sedikit kosok terus sementara saurangnya kan bilang ringis benar. Seorang bacilot lagi apa apa muntung taluan liur besi ayam mandi udah banyak banu sih nang itu nang gadona yang bangkok tuh besokan ayam nang mandi udah nang menggitirnya no dimandi seorang ringis sebenarnya lagi. Jadi sebenarnya apa ini ibadah saya Jepang bagus ya karena sadang ganti oleh kan jangan rusak teh. Tapi nang iyanya seorang supaya sampai ke tempat tujuan itu nang iyanya jangan tak perhatikan ininya jangan awak diperhatikan juga cuman jangan sampai melupakan tujuan roh tuh kemana sudah tapacul karena tubuh lah daripada roh yam sudah kada wah lagi in kata amaluhum sudah kana obama lagi kita cuman karena sampai dalam kubur roh tuh tetap gawian sama lawan di dunia. Apa nang dikataui di dunia roh itu karena tetap pegawaian di dalam kubur
Nabi Musa tuh katujuh sembayang aja dalam kubur sembayang aja Nabi Muhammad melihat. Kenapa aja sampai dalam kubur kadi wajib bangun sembayang kada? Karenanya waktu di dunia katujuh sembayang. Dan sampai dalam kubur ya tuh sembayang aja. Di dunia katujuh banyanyi, sampai dalam kubur banyanyi aja tuh. Ujar tak? Zaman Nabi Musa kalau tak? Zaman Nabi Nabi Isa. Tak salah, apa ngarannya tak salah nang bangunakan nang mati sudah lawas nih. Sakalnya tak salah tunjuk nang ampun diri nih. Bangun aja Nabi bisa. Bangun, sakalnya banyanyi lain berarti nih. Ini biduan nih. Ada bertaubat matinya. Maka apabila dihadapkan seorang hamba itu pada setengah asbabnya, asbab daripada ma'rifat tawajuh itulah, maka dibukakan baginya jalan mengenal daripadanya, daripada Allah, dibukakan baginya, nyatu bagi hamba lah, jalan mengenal daripadanya, daripada Allah, dan dihadapkannya di hadapan Allah, nyatu pulang kembalinya dengan sakinah, tenang, tentram, dan tetap di dalamnya pula, dalam keadaan tadi. Maka yang demikian itu setengah daripada nikmat yang amat besar atasnya. Luar biasa. Bila Tuhan hendak memperkenalkan kita lawan inya, itu luar biasa sudah. Jangan memperhatikan lagi lawan amal kita nang sedikit nang cacat ini nanya kayak tupang bila tak tanding tak tatai lawan orang nang sampurna tuh belaluan kurang taruh kita. Lampu 100 watt tak tatai nang 5 watt apa kabar? Maka apabila engkau tilik, engkau perhatikanlah dengan mata hatimu, tilik bahasa Melayu, dengan mata hatimu kepada segala tanda Tuhanmu yang menunjukkan atas wahda niatnya, atas keesaannya, maka engkau peroleh tunjuk atau petunjuk kepada hak yang benar, yang sebenarnya, dan kayaklah engkau daripada sebab. Jadi sebab itu ya amal tadi lah, sudah ditunjukkan Tuhan nggak ada, tapi bahagia ke situ lagi. Dan amal yang dengan dia iktisab ma'rifat. Jadi usaha untuk ma'rifat adalah amal. Apabila sudah membukakan Tuhan, jangan dipandang lagi amalnya, tapi tetap beramal maksudnya. Kalau sudah ma'rifat ampih beramal, nah ada sebenarnya mun semakin ma'rifat orang semakin beramal. Nah, cuman amalnya kadang-kadang tuh nangkar banyak tuh adalah pikir aja lagi kita. Rancak mengingatkan Tuhan. Apalagi sudah Tuhan awak dah. Beramal kayak orang nang rajin andom kada kawal lagi jua misalnya. Awak ringkutan sudah. Nah, nang dikuati berarti hati aja lagi. Fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna ta'arufa huwa muriduhu alaihi. Maka bahwasanya tiada dibukakannya bagimu jalan segala jalan orang yang muqarrabin. Muqarrabin itu harap benar atau adalah? Jadi abrar di bawah muqarrabin. Makanya kata-katanya kena hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Tujuan orang beramal apa hendak masuk surga. Tapi nang orang muqarrabin kada bagus lah kita. Napa nang diunting surganya, orang nang diunting Tuhannya. Jangan muqarrabin tak. Nya napa garang jar bila masuk bilanya mama unting Tuhan pasti masuk surga. Itu rumus sudah tak. Kenapa garang jar? Inya kena bila orang tuh memandang Tuhan karena di surga. Tempat memandang tak. Ada orang yang mengunting surga tadi, kada mengunting Tuhan apa? Inya kenikmatan surga itu dipaman diuntingnya. Makanya hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Menurut orang-orang yang muqarrabin, abrar itu belum pas lagi. Masih tak unting lain pada Tuhan lagi. Nang diunting itu harus Tuhan misalnya. Jadi pisir itu bujur-bujur mandek apa nih taropong sinapang itu rajin teh kamana mah arahakan teh harus pas-pas, jangan buntutnya jangan kada mau gugur burung teh nah hendak mati kemana nah kepalanya sama sekali bujur-bujur mau unting teh.
yang membawa kepada haqaiq tauhid, hakikat tauhid dan yakin, melainkan yaitu menghendaki bahwa menerima atasmu dan mengenalkan kepadamu pada segala fiilnya dan sifatnya. Fiil kalau hanya sifat yang menunjukkan atas esa zatnya, tiadakah ku ketahui bahwasanya mengenalkan itu yaitu yang didatangkannya atasmu. Jadi siapa garang nang memberi perkenalan tadi? Tuhan kala. Dan barang yang ada daripadanya tiadalah masuk akan dia segala ilat, cacat dan apa. Adapun amal kita bang, ada cacatnya pasti dipastikan deh. Kita coba amal hendak mendekatkan diri kepada Tuhan kala. Kita menyorong nah Tuhan amal ulon nah. Ada Tuhan menjurungi nih marifat gesan aku nah. Harap mana? Harap barian Tuhan nah, harap nang kita surungan kita kah? Harap barian Tuhan sudah. Di Tuhan kada cacat-cacatnya, di kita pang amal bilang nyata cacat sudah. Nang 2 rakaat aja kan kemana-mana kah pikiran? Sembayang tah. Cacat kada cacat tuh, apalagi niatnya macam-macam pulang kada. Ini jurang hendak benar jakanya ada telah mesin apa tadi mesin apa ngajak monitor jar. Sensor bila berdiri sarakat 1 jar. Boleh diri berakat kedua 2 jatusan. Jadi imam ini kaja nyanyok. Nah, kayaknya rancaknya kan imam aku nih 3 masih 4 kah sudah. Yang kada tahu bang, kada ada mesin sensornya. Jadi bila jakanya ada tuh nyaman lah. Nah ini nomor 16 misalnya tuh anak-anak. Tahu kita, oh ini 1, 2 kayak gigi juga gigi sepeda motor tuh. Gigi 1 jadi tulisannya. Dan harap barian Tuhan galak. Harap barian Tuhan pada kita menyurung nang di kita. Susurungan kita tuh. Maka apabila dibukakan bagimu jalan daripada ma'rifat bagi hadratnya, maka adalah engkau setengah daripada orang yang dikasihinya. Jadi mun sudah Tuhan mengyau kita sudah jadi kekasihnya sudah. Maka bahwasanya ma'rifat itu awalul mawahib. Awalul mawahib itu pertama sama sekali pemberian ma'rifat dan nihayatul matalib dan kesudahan yang dituntut. Maka tatkala demikian itu tiada mengapa yang sedikit amal dan tiada dibukakan bagimu pada yang demikian jalan itu melainkan menghendaki berarti Tuhan akan dikau hampir daripada demikian hadratnya. Jadi kenapa garang? Berarti Tuhan hendak kita para klon inya. Dan di sanalah dikenalkannya kepadamu pada segala anwa'ut takrim. Berbagai anwa' itu kan berbagai macam takrim kemuliaan. Dan ditunjukkannya bagimu barang yang tiada engkau ketahui padanya. Jadi ini datang ambil mula dunia tang tak. Jadi ilmu ma'rifat itu mula dunia aja tak. Diberi Tuhan terus tuh mawahib ngerti tak. Makanya karena nang hatinya tuh wadahnya tuh kada muat kehalusan. Nah yang mengeluar ilmu nang kayak itu dimuntungnya tak. Nah jadi mau di dalam kitab hikamnya juga telah karena diberikan kemaafan lah, kaujuran. Kenapa? Pertama, inya mengungkai ilmu laduni tadi karena kada muat wadah sampai tak keluar dimuntung, padahal tuh kada boleh dipandir kata-katanya tuh sirrul membuka rahasia Allah Ta'ala tuh merupakan kekafiran. Sirrul rububiyah kufrun yang adalah. Dan yang kedua boleh kada apa-apa. Kenapa? Karena hendak memadahi lawan si murid, kada apa-apa itu. Jadi mempelajarakan, mengajari lawan si muridnya pun berpilih juga. Itu kan kadang-kadang berduaan ya badan kan. Bolehlah laduni tadi dipanggil mawahib tadi dipandirakan, boleh dengan 2 itu aja tah. Mun lain pada itu jangan. Pertama karena keceplosan, yang kedua karena membimbing si murid. Silahkan itu. Lain pada itu kada boleh. Lagi di warung kana memandir kabatinan katuhanan memecahkan tauhid jor di warung. Jadi jar nang kawan saya kong hati-hatilah jar tajajak papacinya pacah Allah kisahnya udah
Maksudnya kada bekira mah mandir tuh di mana-mana kan. Jalain nang kakawanan nang sapan dapat juga tah. Man lam tan akid lam tanfa. Mun kita tuh menyampaikan sesuatu yang kada percaya, kada yakin, itu kada bermanfaat. Gasan apa? Mau kayak mau rahasia nang inya tuh kada apa peduli aja tuh. Dan di sanalah dikenalkannya kepadamu pada segala anwa takrim dan ditunjukkannya bagimu orang yang tiada engkau ketahui. Wal a'malu anta muhdiha ilaihi wa aina ma nuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika. Dan segala amal daripada dan segala amal daripada sedekah dan sembahyang dan puasa dan zakat dan yang lainnya, daripada demikian itu, daripada segala ibadah engkau menghadiahkannya kepadanya. Nah Tuhan, ini sedekah ulun, nah ini sembahyang ulun, nah sunat, ini puasa ulun, ini zakat ulun, nah ini nang gasan membuka gasan lawan pian nih, tabir nih. Dan mana yang engkau hadiahkan akan dia kepadanya daripada segala amalmu yang ma'lul itu kan cacat, cederanya ada, dan segala dan segala ahwalmu yang madkhul, yang dimasuki daripada barang yang didatangkannya atasmu daripada ilham dan taufik. Mana bandingannya sedih? Hibatnya Tuhan memberi ilham taufik daripada kita pulang bersedekah, sembahyang, puasa dan zakat. Mana hibatnya? Hibat ilham Tuhan, hibat taufik Tuhan. Dan hadiah kepada jalan ma'rifat. Nah tujuannya tadi apa? Supaya kita perkenalan lawan Allah Ta'ala dan kasyaf, yaitu kasyafnya kasyaf ma'nawi lah. Kadang kasyaf hisi itu ada. Kalau kasyaf hisi itu melihat keaiban keburukan orang gitu. Jadi ada orang itu karena dibukakan Tuhan karena kasyaf hisi, atau garis miringnya kasyaf syaitoni. Orang mantok bagain maksiat kelihatannya tak. Untuk minum keras kelihatannya itu kasyaf syaitoni. Nah, nyaka-nyakawa ditutupi itu supaya jangan melihat aib orang. Jadi jar guru tuh lah apa di dalam kitab hikam juga lah, orang tuh kawa tuh lah siap dibukakan kasyaf dengan syarat orang tuh sudah bersifat kasih sayang. Sudah teh. Silahkan kasyaf. Mun kada siap, mun kada bersifat kasih sayang dibukakan kasyaf, nah iya sudah. Hanya lalu nih bahas bezina, sambatinya diapainya kan itu. Kisahnya Nabi Ibrahim kata, Nabi Ibrahim dibukakan kasyaf tadi. Melihat hamba Tuhan di situ, oh itu maksiat. Ya Allah mati akan dinya. Mati sekong. Ada pulang nama maksiat, sekongnya pulang, ya Allah mati akan, mati pulang kan itu. Sampai beberapa orang nang didoakan Nabi Ibrahim mati. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim melihat kelakuan nang tersembunyi lawan nang digawi orang-orang itu. Nah, yang pada suatu ketika Nabi Ibrahim bisa anak Ismail, Ishak, anak-anak nang lainnya daripada kanturah, Hujun misalnya 12 ikung anak nih. Jar Allah Taala sembelih juga. Mati juga. Kenapa? Ulun sayang benar padahal. Nah, ya jar Allah Taala dahulu tuh ikam kan menduakan orang mati kalau aku mati akan. Sebenarnya jar Allah Taala Ibrahim ikam kan sayang lawan anak nih. Aku lebih sayang lawan hambaku nama maksiat daripada ikam lawan anak ikam. Kan kayak itu sakalnya tuh lah. Kita tuh jelas di kampung kada ada maksiatnya dimatiakan badatan sampai diadakan pulang manusia yang berbuat maksiat. Kenapa? Tujuannya supaya nya bertobat meminta ampun kepada Allah. Itu nang ianya. Cuman syariat kita kan disuruh bila melihat maksiat kada senang aja. Minimal hati nang ada katanya teh. Mun kaum apa menagur, tagur sih teh. Nya kan disuruh lawan tangan dulu nih, ubah lawan tangan aja. Itu bubuhan polisi teh. Polisi. Jangan polisinya mau haluakan mana. Sian polisi saat ini nah. Melihat baju polisi di kurir kurang sambo kasihan aja bang. Anda aja kalau disabilitas mau tadi nama narbang manyair.
ngarat bener sekalinya bukan rombongan polisi. Mudahan bujuran polisi ya komennya nih hebat bener netizen nih. Bisa bareng mau ngomen-ngomen tuh. Mudahan bujuran polisi jar orang baju polisi. Ya, ada aja nang baiknya. Lalu polisi rombongan enggak bukan sambu aja nih jar. Kada berataan. Kada kuliah kada. Kau mana bulan montong? Tak bulan montong. Orang tuh bacator ya kalau. Maka berduitan misalnya. Pemainan galak, berjudi galak. Datang kita hamburakan situ. Wani lah. Tanpa ribuannya bener. Kasar masa pura tuh. Nang bacator berdua, nama horong no. Maka nang menyorong nama horong nang ini. Sorong, pukul. Kasih nih hon. Jadi komentator besar harap pada pemain. Bilang tak kuciak komentator pemain bola tuh. Mun seorang ada tanto main gitu. Kayak tupang wasit nih udah. Orang bapagutan betinju tuh. Dihalat, dipisah. Ratan betampar dilitakan. Jala. Iya ratan betampar nih buben Tyson lawan Lewis sampai tuh. Mau ditahan aja nang betampar biar bapak gutan dihalapnya jangan gawin apa wasit kujok buka kahulu kahidar ke kanan ke kiri apa malah itu salah orang bener bila ada salah kan nang bujurnya kan ada di itu berarti gawian wasit lah. Jadi bila ada kakawanan di kampung melihat nang itu nang kada baiknya aja itu wasit tak beberapa ya rane lihumi aja wasit berarti ini komentator harap pada pemain. Dan kasab yaitu yang ditentukan kepada segala orang yang ahli inayah. Ini ketentuan Tuhan lah, berarti pilihan Tuhan. Jadi orang-orang yang marifat itu dasar dipilih Tuhan. Dipilih Tuhan syukur dan ahli tahqiq. Dan adalah kepada orang yang ahlul maqam. Apa itu? Ya kalau lah. Dan adalah kepada orang yang ahlul maqam ini segala amal itu dimudahkan bagi mereka itu. Jadi dasar anak Tuhan menyampaikan ini itulah beramal itu dimudahkan. Membaca Quran 2 hari khatam, misalnya 5 hari khatam dimudahkan Tuhan. Merasa aku mau lapah. Ini Tuhan kada dimudahkan Tuhan. Jadi nanti 300 rakaat sama laman dimudahkan Tuhan. Kayak pemain itu jar waktunya kayak itulah aja. Itu pun dimudahkan Tuhan waktunya man aja. 300 rakaat. Bagi mereka itu daripada tiada berat dan tiada masyaqqat. Kada merasa berat, kada merasa masyaqqat. Orang hanya 2 menit membuka Quran, uap udah. Jadi mun hendak guring napa buka Quran jar, hendak guring. Sama tuh bila hendak mengatakan barang hilang jar sembahyang jangan. Jadi ratan sembahyang dasar ingat. Berarti dasar kalayan ingatan. Dan adapun kepada orang yang ahlil a'mal, maka diberati mereka itu dengan mujahadah. Dasar tadilah perbedaannya tuh. Orang yang ahlul amal, apalagi ahlul fadilat. Belajar hikam ini jangan ahlul fadilat lagi. Kenapa jadi bama? Pokoknya karena Allah dah. Kenapa jadi bama? Nya ada untingan bila membaca ini sekian hari, sekian banyak ribunya dapat ini. Nah itu ahlul fadilat tuh. Itu kekanakan. Diberi gula batu, diberi es krim, hanya rakun sekolah. Nah sama tak. Berarti tujuan apa? Es krim. Tuhan itu sedang ber. Nah, adapun nang mujahadah tadi artinya menanggung dirinya atas masyakat beratnya mengantoknya Tapi memang kayak tupang dulu tuh lah, dikarasi dahulu. Kada ada nang nyaman belaluan kada ada. Dasar musyakat dahulu. Karasi dahulu.
dan menyalahi nafsu hawa atas tiap-tiap hal, dan orang yang ahlul maqam ini segala amal mereka itu berbagi sekaliannya itu dengan sekira-kiranya dan atas sekedar halnya. Dan karena inilah mengisyaratkan muallif radhiyallahu taala anhu dengan katanya tanawwa'at ajnasul amal li tanawwu'i waridatil ahwa. Nah, jadi kenapa berat asalnya nih lah, muyak bosan sudah, jemuk sudah amal ini, hanya tanawwa'at ajnasul amal, di macam-macam itu kan, karena amal tadi ada membaca Quran, ada membaca subhanallah, membaca sholawat saja, nyenapa jar sembahyang asal lawas sudah, asa tulai sudah, ayo aja Tuhan berganti pulang, mang faida faraghta pansop, sudah tuntung sini pansop pulang gawe pulang lain. Kenapa jadi amal tuh macam-macam jar, ini kita muyak teh akon pamuyak panjemuk palapah parasa, nah, asal apa di sini berganti ke sini pulang, boleh aja lah, boleh aja. Cuman karena bilanya besin guru tuh guru menantu akan jar guru kamu nang kuatin sini aja, jangan lain, jangan. Jadi berat kayak apa aja tuh gulih aja sampai tabuka kan, itu menunggu besin guru kan. Kita bisa mensawarangan depang jar kayak nang kada dan membimbing tapak sanang kain yang tuang tuduhina. Nang mana dipilih amal tadi bang, nang paling berat lawan nafsu. Bemaulitan ramilah, rame. Napanya, napang busnya ada, nang gak ada kuman itu ada, yang ibu orkes saja. Baca burdam, mah tak boleh sedikit. Tapi bang si belagu bang, jadi lah ada rami benar itu. Nah itu nang dipilih, nang liwar kada raminya itu aja dipilih. Bemaulitan, apalagi nang hadiah umrah karena baik. Siapa kata-kata itu umpannya umrah. Ini pang jar apa kada ada sort 15 juta sabulanan rombongan maulid. Orangnya 10 tangah 2 juta seorang. Iku kumpulannya nih rame pang. Jadi jar dapat jar Buya Razika semalam teh itu ngarnya salawat unta. Datangnya lo Nabi Muhammad hendak diberi makan nih dah. Kada ada tujuan hendak mendekat diri Nabi Muhammad kada. Jadi mun urang tuh lah kada bisa guru. Nah itu pikirakan amal nang cocok lawan apa? Nang berat lawan nafsu kita. Dan bilanya berat tuh iya tak nafsu kada main sih tak. Dan ganjaran pahalanya pun banyak tak. Berat kalau nafsu tuh. Aku jadi bilang baca Quran ini liwar kulirnya, nah itu yang nanti pakai tak. Jadi nak min manajun apa? Nang berat lawan nafsu, nang berase berarti pak. Atau nang kedua apa? Kita toh misalnya diandai-andaikan ini beramal nilai, karena ada beberapa macam pilihan nih. Nang mana kira-kira nang kita nang bagus kesan kita itu andai-andaikan aku mati dalam keadaan beramal itu. Kira-kira nang katujuh kita gawian apa? Jujur aku jujur katujuh waktu mati itu apa membaca Quran. Nah itu bagus. Andaikan aku terakhir waktu ini, nah aku membaca Quran. Mati kena. Atau seperti nang lain misalnya tuh lah. Lama nikam tuh jadi tidak mati. Kemati rawan apa nang katujuh? Rahatan menuntut ilmu aja nya. Nah ya tak. Berarti menuntut ilmu itu berarti nang bersih amal tuh. Ada nang kana meminta apa? Ya Allah, ulun matiakan adalah ratan sujud sembahyang. Nya katujuh ratan gitu. Karena diandai-andaikannya parasanya aku jadi agar mati. Maka kita kalau lah mun hendak sembahyang tuh ikhlas, kada bercampur apa-apa, bayangkan sembahyang kita ini terakhir nang kita gawe. Subuh kada bertaman lagi. Berapa banyak di dalam kitab Minhajul Abidin tulisannya, berapa banyak orang yang menanti waktu subuh sakanya kada sampai bertamuan meninggal dunia. Bisa jadi kada sampai umur kita. Nah, jadi bilanya mengangkat batis saja Nabi tuh aku kada berharap lagi mandak batis. Bila sudah batis ku angkat anak berjalan, mandak tuh kada berharap lagi sampai mandak. Bisa mati ratan mangkat. Supaya jangan tolol amal tah. Supaya jangan panjang angan-angan tah. Ingat akan mati. Kemudian itu nang akan datang hikmah nomor 9 tanawat ajnasul amal di tanawui waridatil ahwal. Nah, tapi malam Kamis dulu kita libur aja lah. Ada giliran mudzakarahan teman. Setengah bulan berikutnya pulang. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad alamin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa alhiqna bis solihin wa alhiqna bis solihin wa alhiqna bis solihin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahil alamin.